somos guapísimos. Entonces, cáganme si te les voy a presentar a mis ranitas. Pues ya nos despertamos todos. Hoy les voy a presentar a mis ranitas, que aquí están. Bueno, vamos allá. Voy a mover la cámara estos. Esperemos que se vea tanto. ¿Están? ¿Veis? Estas son transalpinas, chicos. Miren, aquí hay una y aquí hay otra abajo. ¿Por qué se ve el agua así? Ah, porque no hemos tenido tiempo de cambiársela, pero hoy se la vamos a cambiar. De hecho, voy a hacer un video de cambiando el agua a mis ranas. Espero que les guste. Bueno, aquí tenemos lo que sería su comida. ¿Veis? Su comida. Ya sé que para qué es, pero lo usamos para las ranas. Dos ranas albinas, una es hembra y otro macho. La hembra, bueno, el macho un día me las encontré así como que abrazándose, apareándose. Y después de que se abrazaron por un buen rato, estoy ya todo lleno de caca, pues pusieron huevos. Y el macho se los cargó todos. Yo quería tener bebés ranas. Francisca, pero ¿cómo te van a caber ahí 1000 ranas? ¿No querías? Ah, pues compramos una pecera más grande, se la pidió Santa. Bueno, el caso. Estas son ranitas albinas. Vienen de un lago, pero las compramos en la veterinaria. Les contaré la historia. Mi papá, yo tenía 2 peces. Uno se murió de viejito y de sus últimas nadadas conmigo, sus últimos corazones. Y después tuvimos otro, pero se murió por mucho cloro. Ahora le dije, papá, papi, compré un pez beta y me compré 2 ranas albinas, chicos. Sí, yo no quería ranas albinas, pero bueno, nunca he tenido ranas. Aunque por las noches o días he escuchado que cantan. Bueno, si ustedes tienen ranas albinas o peces o algún animal marino o cabritos de mar o algo, pues déjenme en un link en la descripción. Déjenme en los comentarios. Bueno, ya sabéis, suscríbanse a Failboy, que es muy buen canal, y le mando unos saluditos a Gabriela Yáñez, que publicó unos comentarios en 2 videos. Bueno, eso ha sido todo. Nos vemos en el siguiente video. Adiós.